Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaĩkĩĩthya kũkwata mbau kwake kwa ngwatanĩo ya Azimio nthĩnĩ wa maũvoo ala Kalonzo wanengane ĩtina wa ũmbano wa mĩthenya ĩlĩ. Kalonzo nĩwaweta kana kyama kyake kya Wiper kĩ nthĩnĩ wa Azimio la Umoja ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga. Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũtata kũleelya ngalĩko ya ũlei kwa kũtũmĩa malĩ ya silikalĩ kũlulutĩkya atongoi amwe kuma syamanĩ syoo na kũkwatana na silikalĩ. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ngewa. Kyama kya Wiper kĩ nthĩnĩ vyũ na nĩkĩũmbanĩtye kũendeea kũkwatĩlĩĩla ndoto ya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩ kenda kũkomboa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Ũũ nĩ ũneeni wa ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũla waneenany'a na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũminũkĩlya semina ya mĩthenya ĩlĩ ya kyama kĩĩ ĩla yatwaiwe kũya Naivasha, kaũndĩnĩ ya Nakuru. Wangapi wanataka tukae kwa Azimio la Umoja One Kenya? I want to see by a show of hands. Thank you. Ni wangapi wanataka tu negotiate na Kenya Kwanza? I'll put the question then. As many as the opinion that we remain solidly in Azimio la Umoja One Kenya, say aye. As many as of the contrary opinion, say nay. I hear none. That is the issue. I'm telling you, if you persist in that, my friends, you're going to be strong, very, very strong, and you'll be respected. Chama hiki kitadumu tena kwa kishindo hata zaidi katika muungano wetu wa Azimio la Umoja One Kenya. In fact, it has come out very clearly that the decision to support Raila Odinga and Martha Karua was not my decision as a party leader. It was a decision of the party. Kalonzo nĩwaendeea na ũweta kana kyama kyake kya Wiper nĩkĩkũendeea na ũtwaĩĩsya mbũmbano ila syĩthĩĩtwe iitwaĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio sya kũneenany'a na ene nthĩ nĩ kenda kũtwaĩĩsya agenda ya ngwatanĩo ĩĩ. That we fully support the ongoing Azimio la Umoja One Kenya People's Barazas. Number three, that we will conduct a massive nationwide membership recruitment drive as a party. Kalonzo kavindanĩ kau nĩwatũla mũtĩ serikali nũndũ wa kũendeea ũthooa wa ambunge kuma syamanĩ ingĩ nĩ kenda kũmina vinya ũkava wa upinzani. Aiweta kĩĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla nũndũ kũũ nĩ kũmina demokrasia ya nthĩ ĩĩ. In a shameless effort to legitimize their fraud, the executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Kwanza, nawashukuru sana wana Wiper. Hakuna mmoja wao alialikwa, walialikwa kwenda Ikulu, hakuna alienda. Na wanasema, "Sisi hatuna ubaya wowote, shida ni kwamba hatuwezi kukubali mambo ambayo yanafanyika kinyume na katiba." Na wote kwa kauli moja wakasema hawaendi. Kama ni maendeleo, watayapata huko kwa seneta, kwa gavana Junior na wenzake. Kalonzo ĩngĩ kavindanĩ kau nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya Ruto, aiweta ta yakengete Akenya vala kũvikĩĩa yu, ũkũweta Akenya ta avinyĩe mũno kwĩsĩla ngalama ya mĩkalĩle na ũvungũlu wa mũuo isionĩ imwe va Kenya. Fellow Kenyans, it is a well-known fact that this government has consistently lied to you and still continues to lie to you to date. Today, the mama mboga cannot pay rent. The boda boda can barely fuel their motorbikes. Our farmers have maize rotting in silos. Yet this government is hell-bent on feeding Kenyans with GMOs. Kenyans are losing their lives to senseless violence, and the state of insecurity is alarming. Enough is enough. Ndongoi ya Wiper ĩngĩ nĩyatũmĩe ovisa yu kũthuthya amemba ma mbunge sya kaunti kana ma MCA kũthũkũma na mangavana moo nĩ kenda ene nthĩ ma isio syoo matetheke. As a party, we have also resolved that our county assembly members should fully support our governors and work together as a team. Yes. We know, of course, there must be checks and balances. We are not oblivious to that fact. We want to applaud the arrangement under South Eastern Economic Bloc, SECEB. And even the speakers have formed themselves into that, and as well as the governors. Nĩwaweta ona kwĩtha koti mũnene ũtamanenga aki, meendeea kwosany'a mawoni kuma vala ve koti wa mwene nthĩ, ũla nĩw'o wĩ vinya vyũ kĩkatiba, nĩ kenda ũmwonie nzĩa. Our victory may have been stolen by the IEBC under the direction of Wafula Chebukati and in a compromised Supreme Court. But the real court, the People's Court, is yet to give its verdict. Joseph Kitheka, ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Kesho pia ni siku, tukutane kwa maombi.